Sayğılı dostlar, biz bugün acayip dülber qorantada, Umerovlar qorantasında bulunamız ve sizlerni de olarnen tanış etmege isteyim. Selâm aleyküm, çoq sağ oluñız bugün bizlerni davet etkeniñiz içün. Mına Afize de endi qoqulı ve lezetli qavelerni pişirdi. Elleriñe sağlıq. Hoş keldiñiz. Çoq sağ oluñız. Men belesem, siz illâ ki balaçıqlardan şiir de soracaqtırsıñız. Ebet. Tamam, mına qarşılacaq bir şiirçik bizde İsmail aytıp bersin sizge. Qani, İsmail, ne azırladıñ? Hoş keldiñiz, musafirler! Qapumız açıq, tobumız boş, Siziñ kibi musafirlerge er daim hatirimiz hoş. Maşallah! Çoq sağ oluñız! Aslında balaçıqlarnı böyle ana tilimizde laf etmege nasıl ögretmek mümkün? Bunıñ sırı nede? Ya da siziñ qorantañız içün bu tabiiy bir şeymi? Allah utandırmasın aslında. Ögrengen soñ endi öyle de devam etmesini isteysiñ. Amma nasıl ola bu? Yani laf etesiñ özara, balalarnen de qırımtatarca laf etesiñ, öyle de ögrenip keteler. Dua eteyik, ket-kete çoqça bilgimiz artsın ve daa, nasıl aytayım, güzel seviyege kelsin. Umerovlar qorantasına kirgenimiznen birden milliy ruh is etile. Ebet, qırımtatar tilini bilgen qorantada balaları da ana tilini qolaylıqnen, özleri duymay ögreneler. Ailede tuvğan til müitini nasıl asıl etmek mümkün? Balağa qorantada ana tilini ögretüv nasıl yolları, usulları bar? İbraim ve Afize eminler, bağçıvan er bir fidannı muqaytlıqnen östürgeni kibi, ana-babalar da öz balalarına vaqıt ayırıp, Ana tilge sevgi aşlamalılar. Qırımtatarca laf etmek er bir qırımtatarı içün bu tabiy bir şey olmaq kerek. Bizler İbraimnen ekimiz de evlilikten evel böyle faal, belki milliy işlernen oğraşqan faal eki genç edik ve bizler içün zaten bu tabiy edi Qırımtatarca laf etmek. Asıl balanıñ esas ocası bu ana-baba ve bala ana-babanıñ yapqanını, aytqanını körip ögrene. Çevrede kim olsa olsun, bala nasıl bir cemiyette olsa, nasıl bağçağa, nasıl mektepke qatnasa bile, eger onıñ ailesinde bir müit bar ise, bala qorantada körgenini kütecek. Qırımtatar qorantasını qırımtatar olaraq belgileycek. Esas tildir. Qırımtatarca qonuşılsa o qorantada, demek, o qoranta qırımtatar qorantası sayıla. Ne bar ki bunıñ kerekligini añlatmaq? Sen bunda ihtiyac duymasañ, saña bunsız yahşı olsa, ne güzel saña, tamam. Maña böyle daa yahşı. Men özümi qırımtatarı dep sayam, men Qırımda yaşamaq isteyim ve qayda bir yerge barsam bile menim tamırım bu yerden çıqa ve bu yerniñ öz tili bar, qırım tili. Mence diqqat etmek kerek. Meselâ, balalar öz ara rusça laf etip başlağan olsa, kerek şu arada toqtatmağa ve doğurtmağa. Çünki ket-kete alışacaqlar, soñ alışıp ketken soñ qaytarmağa qıyınca olacaq. Bugün balasınen ana tilinde laf etken ana olmasa, yarın millet yoq olur. Böyleliknen tek ana-babalarnıñ faal areketleri yardımınen qorantada ana tili müitini yaratmaq mümkün. Böyle alda bala ösken soñ, tuvğan tiliniñ qıymetini yahşı añlar. İsmail ve Lütfiye qırımtatar tili müitinde öseler, serbest qonuşalar. Olar içün bu tabiy ve alışqın bir şeydir. Mına, demek, bu dülber oda siziñki, e? Şimdi biz başta Lütfiyeniñ şiirini diñleyik. Pek şiir aytmağa istey, e, Lütfiye? Nasıl şiir olacaq? Qoqla. Ayt, diñleyik. Qoqlanıñ küçükleri kömür kibi qap-qara, üstünde dülberensiz fes quşaq ve marama. Maşallah, tamam sen kibi qoqlaçıq, fesli, e? İsmail, ya sen, bilmeyim, bir de bir şiirlerni bilesiñmi? Nasıl şiirlerni? Bilem. Qanı? Yağ, yağmurım, yağ çoqça, Tamçılarnı qızğanma. Alıqlar suvlar tolsun, Otlar suv içip toysun. Maşşalla! Körem ki, pek dülber fesiñ bar. Ya fesleriñ çoqmı? Çoq. Nasıl fesleriñ bar, nasıl renkli? Mor, sarı, gülgülü da Nasıl da bar, çoq mende bar. Ve men daa çoq çay begenem, ne vaqıt ben yuqlayım, baba bizge oquy Quran, a men bu mışıqnı sipayım, sipayım, yuqlap qalam. İsmail, ya sen mektepten evge qaytqan soñ ne yapmağa sevesiñ? Oynamağa keliñiz, şimdi de oynayıq. Oynayıq, he, pek çoq laf ettim, ğaliba. Yoq. Yoq? Aysa oynayıq, amma başta, mümkün olsa, men seyircilernen sağlıqlaşayım. Keliñiz. İşte, sayğılı seyircilerimiz, biz oyun oynaycaqmız. Mında pek meraqlı oyunları bar İsmail ve Lütfiyeniñ. Men ise sizlernen sağlıqlaşam, lâkin studiyamızda bizim marafonımız devam etmekte. Biz ile qalıñız.